Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa bağlanacaq musafirlerimiz, esasen bu bölükte biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov ve dail olğan diger musafirlerimiz ile soñki aktual meselelerni muzakere etemiz. Bugün Rusiyeniñ Ukrayinağa savaş ilân etkeninden ve şiddetli şekilde savaşnıñ devam etkeninden artıq 121 kün toldı, yani dört afta, dört ay devamında Rusiye Ukrayinağa qarşı şiddetli savaş alıp barmaqta ve bizler de yayınlarımızda bularnı taqip eterek soñki adiselerni sizlerge tarif etmege tırışamız ki, ne yazıq ki, 121-nci künde Ukrayina Silâlı Quvetleri Ukraina Silâlı Quvetleri Ukrainanıñ şarqiy bölgesi Donbass şeerinde yerleşken Donbassta yerleşken Severodonetsk şeerinden keri çekilmege mecbur qaldılar. Malüm olğanı kibi, Severodonetsk mudafaası bir qaç afta devamında çoq faal bir şekilde kerçekleşe edi ve anda aqiqaten de mına bizim yayınımızğa bundan evel qoşulğan musafirimiz aytqanına köre ki, o bölgelerde savaşta edi, anda aqiqiy bir ceennem olğanını qayd etti ve Severodonetskten şimdi Ukraina Silâlı Quvetleri artıq keri çekile. Ne yazıq ki, Rusiyeniñ askeriy ve tecizat küçü quveti Ukraina Silâlı Quvetleri ile qıyaslanğanı vaqıt daa fazla olğanı sebebinden andan Ukraina Silâlı Quvetleri taktik bir areket kerçekleştirerek şimdi ayrılmaq mecburiyetindeler ve böyle keri çekilme artıq kerçekleşti. Bu aqta bugün saba Ukraina Silâlı Quvetleriniñ askeri ve aynı zamanda meşur jurnalist Yuriy Butusov özüniñ Facebook saifesinde qayd etti ve bizge bu malümatnı teyit etken bir çoq diger, demek, askerler de bar. Aynı zamanda Lısıçansk şeerinde de şimdi şiddetli çatışmalar devam ete. Asılında, eñ baştan aytqanlarına köre, eger bu şeerlerge rus işğalcileri artıq kirip olsalar, Lugansk vilâyetiniñ sıñırına, yani memuriy sıñırına çıqmağa olar içün daa da qolay olacaq ve bu ihtimallar ösecek ve ne yazıq ki, şimdilik Severodonetsk rus işğalcileriniñ qoluna keçti ve faqat keri alınacağına Ukraina Silâlı Quvetleri emin oluñız, dep aytalar. Taktikleri aqqında aytacaq olsaq, Rusiyeniñ esas taktiklerinden biri bu Rusiyeniñ taktiklerinden biri bu ateş açma, tamamı ile şeerniñ alt yapısını, üst yapısını, yani infrastrukturasını yoq etme, ki Severodonetskten artıq iç bir şey qalmadı, %90-ı yoq etilgen vaziyette ve o sebepten ruslar böyle yanmış topraq taktikasını kerçekleştirip, aynen Mariupolde olğanı kibi şimdi Donbassta bunı yapalar, ki bundan evel Ukraina Savunma nazirligi qayd etkenine köre, 26 iyünğa qadar Lugansk vilâyetiniñ sıñırlarına çıqmağa rus arbiyleri ve komandanları emir bergenler özüniñ askerlerine. Körgenimizge köre, rus duşmanları ellerinden kelgen silâlarnen, top-tüfeklernen şeerlerni yoq eterek bu emirni yerine ketirmege tırışalar, amma Ukraina Silâlı Quvetleri qaramanca qarşılıq köstermege devam ete. İlmi ağa Umerov bize canlı bağda, Milliy Meclis reisimizniñ muavini. İlmi ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. İlmi ağa, artıq dört ay keçti. Bugün tam olaraq dört ay Rusiyeniñ Ukrainağa savaş ilân etkeninden. Siz içün bu dört ay nasıl keçti? Bu dört ay siz içün angi bir mananı taşıy? Bu dört ayda biz öz közümiznen kördik, nasıl Ukraina 30 yılda yapmağanlarını yapıp, dünyağa özüni kösterdi. Birlik olğanını, savaşqa episi azır olğanını, devlet içün küreşmege azır olğanlarını, çoq başta körmegen şeylerini şimdi Ukraina kösterdi. Men bellesem, şimdiki zamanda Ukraina devleti kerçekten doğmaq mümkün. Amma ekinci taraftan Avropanı yolbaşçıları ya yetek küçlü devletin yolbaşçıları. Avropada, olar da özüni kösterdiler, nasıl yımşaq olğanlarını. Yani Aytqan sözüni soñunace tutıp olamağanlarını. Daa bir tarafı, men Almaniyanı, Frantsiyanı köz aldında tutam şimdi aytqan vaqtımda. Rey berecekte bereler, amma silâh berecekte yımşaq alıp baralar özüni. Ortada cenk kite, kerçekten cenk. Yalançıqtan, yavaşçıqtan degil. Ukrainanı yer yüzünden silmek mümkünler böyle areketlernen. Amma Ukraina qazansa, Rusiye silinecek. Silinecek de tügül, dağılacaq. Şimdiki olğan variantta caq. Yani Rusiyeniñ tam dağıluvını mı istemey bazı ğarbiy müttefiqlerimiz? Olar istemeyler çoq qan tökülgenini. Rusiye dağılacaq olsa ya da yutqızacaq olsa, pek çoq qan tökülir. Kerçekten de. Ya Ukrainada tökülgen qan? Bunı er kes körip tura. Onıñ içün men aytam, ana o eki dane devlet, olar kerçekten desteklegen olsalar, Qoşma Amerika Ştatlarınen ve İngilterenen beraberlikte yeterli derecede yardım köstergen olsalar Ukrainağa, belkim böyle uzanmaz edi. Cenk uzanıp ketti, çoq vaqıtke sozuldı ve çoq şeerler, köyler, adamlarnıñ yaşayışları ortada. Onıñ etrafında çoq muzakere eteler, amma men kene öz fikirimni aytam, yeterli derecede destek köstermeyler Ukrainağa. Yeterli derecede kösterseler, başqa türlü aylanacaq bu cenkni ketişüvi. Ya bu uzun. Daa bir yahşı Daa bir yahşı tarafını isteyim tasdıqlamağa, aytmağa. E, buyurıñız. Ukrainanı prezidenti, o da bu vaziyetnen beraber öse. Kerçek prezident ola demege mülkün. Çünki küle edik üstünden, Artist, kloun ya da daa başqa epitetler, şimdi baqıñ, onıñ imkânı yoq edi yoqsam qaçıp ketmege. O, prezident Yanukoviç kibi yapqan olsa, Ukrainanı yer yüzünden silecek ediler qolay. Amma şimdi kerçekten otpor bere. Aqiqaten de Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ pozisyonı, turuşı ve quveti bir çoqlarını ilhamlandıra. Amma aynı zamanda, mına, ne yazıq ki, bazı bölgeler kene de işğal altına tüşe. Misal, şimdi Donbassnı tarif ettim. Anda rus işğalcileri büyük ğayıplarnen, ki olarda asker çoq, Kene de ilerileyler şimdi, ne yazıq ki, Donbassta ve aynı zamanda Herson bölgesi de işğal altında buluna, anda halqımızğa binaen ve ukrain vatandaşlarına binaen yapılğan basqılar aqqında siziñ de şübesiz malümatlarıñız bardır. Mına Ukrainanıñ cenübiy bölgesi ve hususan Qırım aqqında Laf etecek olsaq, siziñ fikriñizce bu bölgeler nege azırlanmaq kerek? Qırım nege azırlanmaq kerek? Bizim, bizni diñlegen vatandaşlarımız aqiqaten de raatsızlıq içerisinde bu savaşnıñ artıq yarımadağa keçecegine. Siz ne tüşünesiz bu aqta? Kerçekten de çoq qıyın böyle bir sualge cevap bermege. Nasıl sovet bermek mülkün bere vaqıtte? Men sözlerini bile tapıp olamayım. Çünki kerçekten de protsessler geri qaytıp başlasalar, Hersondan soñ Qırımğa kirecekler ille. O vaqıtke em anda yaşağan insanlar azır olmaq kerek, em bu tarafta olğan askerler azır olmaq kerek, em devlet azır olmaq kerek, Ukraina. Ele bir vaziyet ola bile, bir-eki saat vaqıt bekim olur, bir-eki kün bekim olur bu areketlerniñ episini yapıp çıqmağa. Adamlarğa ne aytmağa mülkün? Men bellesem, taşlap qaçmağa kerek dügül, amma bir türlü saqlanmaq içün özüne vaziyet azırlemek artqaç olmaz edi. Şimdi men subyektivno, E, añlayım. özüm duyğanıma köre, özüm duyğanıma köre, adamlar Hersondan kütmek kerek dep ükümet adından Vereşçuk ayta, o sözlerin Qırımdaqıları da özüne de yaqın alalar ve anda da pek qıbırdap başladılar, çıquv Qırımdan çoqlaştı. Çıqmamalı deysiñiz. Nasıl olsa da, çaresi olğanı qadar çıqmamaq kerek Qırımdan, çünki Qırım bizge, biz içün adiy bir Ukrainanıñ bölgesi degil, bu bizim Vatanımız. Qıyın bir şeyler olsa bile, qıyıncılıqlar olsa bile, anda olsun da, tışta bir yerde degil. Şübhesiz, Vatannı iç bir şekilde terk etmemeli. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Körüşkence. Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi Umerov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, biz ise adet üzre temsiliy organımıznıñ yolbaşçısı Refat ağa Çubarovnıñ yayınımızğa bağlanmasını bekleymiz ki, onen beraberlikte soñki aktual meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Olar sırasında, elbette ki, halqara, demek, haberler bar. Bilgeniñizge köre, tünevin Avropa Birligi Ukrainağa Avropa Birligine üye, kandidat, aza, yani mında çeşit türlü sinonimlarnı bulmağa mümkün, statusını bermege razı oldı ve böyle qarar qabul etildi. Artıq Ukraina resmiy bir şekilde Avropa Birligine aza, üyelik statusını qabul berildi ve artıq Ukrainanıñ Avropa Birligine entegrasyonı bu alınğan qarardan soñra tezleşmesini bekleymiz. İşte bu ve bir çoq diger meselelerni Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz, o bizni şimdi eşite. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar epiñize. Refat ağa, elbette ki, soñki haberlerge keçermiz, amma men bugün, demek, yüz bergen adise ve siziñ de bulunğanıñız cenazeden başlamağa ister edim. Ridvan ağa, Alla ramet eylesin, bugün cenazesi ötkerildi, büyük bir müddet devamında kanser hastalığınen oğraşa ve yeñip olamadı, ne yazıq ki. Bugün cenazesi keçti, siz de anda çıqışta bulundıñız, biz de bunı Zaman informatsion programmalarımızda tafsilâtlıca kösterdik. Bu mesele etrafında buyurıñız. Hayat ebet, hayatta er bir şey ola, amma çoq yazıq, insanlarımız böyle yaşadıqların ya da kendilerin böyle em çoq yaptqanları zamanı vaqıtsız böyle bizlerden ayırılğanı, amma hepsi Allahnıñ emirinden ve ağamızı bugün kerçekten de Ridvan ağamızı gömdük bugün, toprağa berdik. Eki ay evelsi Melitopolden, endi işğal etilgen Melitopolden Kiyeve, Kiyevde hastahanelerde kerekli ameliyatlar oldı. Ama hastalıq zor çıqtı ve kanser hastalığını ögüni almaya doktorlar olmadılar ve işte Ridvan ağamız keçindi. Ridvan ağamız Ridvan ağamızı Melitopolde aslı hiç bilmegen kişi yoqtur desem men yanlışmam. Çünki Ridvan ağamız 1954 senesi bu Sverdlovskiy, Sverdlovsk vilâyeti tarafında Novaya Lâlâ degen bir şeerde doğulsa da, amma 2 sene, 2 yaşında olğanında ana-babaları Melitopolge köçtiler. Çünki Melitopolge köçtikleri sebebi de aslı Qırımğa yol aldılar. 1956 senesi bu qırımtatar milletinden komendant vaqtı, saatı ya da spetsposeleniye rejimi alınğan soñra Qırımğa oları ebet diger qırımtatarları kibi da almadılar, qoymadılar ve Melitopolde mecbur oldular vaqıt necek, o vaqıt insanlar öyle düşünür edi, orada yerleşmege. İşte bu vaqıt necek bu günlerecek oldu. Ridvan ağamız qaç kere bir-eki dönüm Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ milletvekili olaraq Zaporojye vilâyeti tarafından saylanmıştı. Aslı milliy areketimize, milletimize çoq hızmet etken insandır. Şimdi kendisini Melitopolge alıp barıp da orada babasınıñ mezarınıñ yanında kömmege becermedik. Çünki orada rus işğalcileri, oğlu keldi, qadınınen beraber, torunları keldiler. İşte buradaki cemaatnen bugün Ridvan ağamızı cenazesini alıp bardıq ve gömdük. Allahnıñ rahmetinde olsun. Mekânı cennet olsun. Aqiqaten de böyle insanlar bizim sıramızdan ketken vaqıt, sanki dersiñ, böyle milliy areket biraz fuqareleşe kibi is etesiñ. Amma, çoq şükür, faal gençlerimiz bar, artıq böyle insanlardan soñra bayraqnı olar da eline alıp ilerilerler. Şimdi, Refat ağa, laf etmege istegenim siznen çoq önemli mesele bar. Sizden evel bu studiyamızda bir asker, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ askeri bulunğan edi. O, hususan, şimdi yaqında, eki kün evelsi Lısaçansktan keldi Kiyevge. Anda eñ şiddetli çatışmalarnıñ olğanı bölgede buluna edi özü. Bilesiñiz, bugün Ukraina Silâlı Quvetleri, ne yazıq ki, Severodonetsk şeerinden keri çekilme mecburiyetinde qaldılar. Böyle bir qarar alındı ve Ukraina Silâlı Quvetleri keri çekildiler. Lısaçanskta şimdi şiddetli çatışmalar devam ete. Musafirimiz aytqanına köre, anda aqiqiy ceennem şimdi bar ve rus askerleri büyük ğayıplar bererek, ne yazıq ki, ilerileyler ve büyük ihtimal Donbassnıñ memuriy sıñırlarına çıqacaqlar. Yani ne tüşünesiñiz bunıñ ile bağlı? Yani ruslarnıñ tecizatı, askerleri aqiqaten de fazla, olar biñlerce insanlar, özüniñ insanlarını öldürip ve ukrainlilerni öldürip, qanlarını töküp ilerileyler kene de Ukraina, Ukraina topraqlarına. Yani bu bizim içün çoq güzel bir manzara olaraq körünmey. 24 fevralden önce kendileriniñ bu yapacaq cenkniñ, işte bu cenkni planlaştırdıqları vaqıt Putin ve onıñ yaqınları işte kendileriniñ bu planlarını açıqlamasalar da, amma bütün askerlikke bildirdiler ki, işte bir dört-beş kün içinde Kiyev basılıp alınacaq, bir afta içinde buradaki bütün akimiyet deñişilecek ve dersiñ ki, bir-eki afta devamında Ukraina Moskovanıñ eline keçecek, kontroline keçecek. İşte öyle planlaştırılmış ediler, amma çoq bu planları aslı yerine degil de, çoq büyük masqaralıqnen böyle yıqtırıldı bu planlar ve Kiyevniñ yanına yaqınlaşqan burada mana sizler studiyada, men Meclis, Qırımtatar Milliy Meclis ofisinde böyle bağlandığımız vaqıt rus askerleri bizler olğan yerlerden bir 15-18 kilometr ediler. Ama mecburiy oldılar Ukraina askerlerin tirendiklerine işte boşatmağa bu Ukraina topraqlarını, amma dolu ve güney taraflarda orada bütün askeriy güçlerini orada ziyadeleştirip, şimdi Putin kene de bu Donbass, Donetsk ve Lugansk vilâyetlerin eskideki sıñırlarına çıqmasına hepsine emir berdi. Ve bu emiri olar ne olsa da yerine ketirecekler. Öyle körüne. Becerirler mi, becermezler mi, şimdi söylemey olmam, amma bu emiri yerine ketirmek içün olar şimdi bir dene ya biñ dene, 10 000 dene oradaki rus vatandaşların asker urbalarını giydirgen rus vatandaşlarınıñ canlarını olar acımacaqlar ve oları böyle deñiz dalğası kibi kene de, kene de ucuma bıraqacaqlar ve Donetsk ve Lugansk vilâyetiniñ sıñırlarına çıqmasına olar bu bir-eki afta içinde köz, işte köz ögünde tutalar. Burada şimdi bizim Ukraina askeriy güçleri biraz artqa keçkenleri ya da Severodonetski bugün boşatqanlarınıñ ve evelden azırlanğan pozisyonlarğa yerleşkeni benim içün bunıñ faydasını ve qıymetini bu askeriy komutantlar bileler, olarnıñ emirleri. Maña köre, Mariupol kibi yeniden böyle çoq acınıqlı, qapatılı böyle uruşlar keregi yoq. Biraz askerlerimizniñ canlarını saqlayıq da ve şimdi yeniden bu dışarıdan gelen silâhlarğa esaslanıp, oları yahşı etip qullanıp, bu canlarını qurtarılğan askerlerimiz daa çoq faydalı ola bilirler. Bizge kelgen musafirimiz dey ki, demek, Donbassqa atılğan rus askerleriniñ çoqusında asıl da rus böyle slavân soy adına rast kelmek çoq zor. Ekseriyetnen bu Rusiyanıñ uzaq şarqiy bölgelerinden Ukrainağa atılğan bu askerler olarnı böyle qurşun eti olaraq ata ekenler. Ekseriyetnen bu, işte bu şarqiy bölge em musulmanlar da olar sırasında mevcut. Yani bu Rusiyeniñ taktigi stratejisi mi böyle? Qurtulmaq mı istey böylece özüniñ bu azınlıqlarından, öyle aytayım? Evet, öyle, öyle oşay, çünki kendileriniñ yigitleriniñ ya da erkekleriniñ canları Moskovada emir bergen kişilerge biraz yaqın ve yaqın kele. Çünki kendilerinki ve bunı çoq ekspertler seslendireler. Deyler ki, Moskovadaki yaşağan gençleri ya da Sankt-Peterburg ve diger büyük şeerlerde ve birinciden rus, etnik ruslar yaşağan şeerlerden olar askerlige böyle mecburiy gençleri, erkekleri ya da aldatıp yalandan böyle almaylar. Tek kendi isteklerinen öyle soyları olsa bu askerler öyle soylarını cenkke yollaylar. Ama bütün bu diger milletlerden bu Qazan tatarlarından başlayıp başqırtlar, udmurtlar, yaqutlar, burâtlar epsilerinden oradan olarnıñ erkeklerini temizleyler. O milletlerde ağızlarını qapatıp şimdi oturalar, amma bir vaqıt uyanacaqlar. Ve uyandıqlarından Moskova içün Moskovaya o qadar çoq büyük böyle bir qarşılıq kösterecekler ki, amma biraz geç olacaq, çünki çoq yaqınları cenkte öldürilmiş olacaq o zamanacek. Bular şimdi onıñ farqına varalar, amma qorqalar. Ayaqqa, meydanlarğa, ayaqqa qalqmağa, meydanlarğa çıqmağa şimdi qorqalar ve susıp oturalar evlerinde. Amma kene de bularnı köterecek siziñ fikiriñizce liderler mevcut mı bu bölgelerde? Köresiñizmi öyle kişilerni? Yoq, bugündeki liderler maña köre yoq. Bu toplumın içinden böyle liderler peyda olacaq, men buña eminim, olacaq. Şimdi baqarıq, biraz Moskovanıñ bu durumu daa çoq zorlaşsın ekonomika ve siyasiy taraftan. Ve birinciden bu bölgelerde milli, bu milliy cumhuriyetlerde işte orada olğan ya da kendi toprağında yaşağan slav olmağan milletler tarafından qarşılıq kösterilecek. Amma şimdi bunı biraz çaremiz olsaydı da biraz tezleştirmeye becersek edik. Çünki her gün em oların erkekleri öldürile, em olar da silâhnen kelip Ukrainadaki insanları öldürmege tırışalar. Çoq yazıq. Amma hepisi oların yapqanları, hepisi Moskovanıñ planlarını quvetleştirmesi ve aynı zamanda Moskova quvetleşkeninde bütün o milletleri daa çoq ziyade ayaq dibine almağa tırışa. Burada böyle çoq böyle acayip bir şey. Bu özel milletlerin söyledik demirel işte Qazan tatarları, başqırtlar, udmurtlar, digerleriniñ oğullarını qullanıp Moskova quvetleştiğinden ya da quvetleştiğinden rus ideyasını daa çoq teren tiklemek içün o milletlerin tilini, medeniyetini, dinine qaldığı vaqıt ayaq dibine ala. İşte insanlar yuqlaylar orada, yazıqlar olsun. Bu, yani Rusiyeniñ aqiqaten de taktikası böyle, menim añlağanıma köre, tamamen insanlarnı ve bu azınlıq milletlerni özüniñ topraqlarında assimile etmek ve bularnı yüzyıllarca Rusiye imperatorlığı, Sovetler Birligi ve şimdiki Rusiye Federasyonı yapmağa devam ete. Yani bu milletlerniñ qurtuluşı aqqında laf etkenimiz vaqıt, ğaliba, artıq qurtulma imkânları kün-künden azala anda bulunğance. Ve faqat böyle ülkeler bar ki, Kazahstan, şimdi er kes Kazahstannı laf etmege devam ete. Tokayevniñ, demek, bu cesür aytımlarını, tezislerini laf etmege devam eteler ve deyler ki, Tokayevniñ arqasında Çin ve Türkiye olğanı sebebinden böyle cesaretlice laf ete bile ve Putinge yerini köstere. Aqiqaten demi öyle, siziñ fikiriñizce? Şimdi Tokayevniñ bu bir-eki böyle cesaretligini köstergeni sebebinden onıñ içün qonuşqan kişiler böyle ekige bölündi. Çoqusı dey ki, maşallah Tokayev işte Putinniñ yanında qorqmayıp öyle bir açıqlamalar yaptı da ve işte Putin ve Rusiyeniñ siyasetine Qazahstan qarşı olğanını bildirdi deyip, çoqusı böyle qıymet keseler, amma digerleri deyler ki, olar kendi aralarına böyle keliştiler da ve o sebepten işte sıñır verilgenine qadar cesaretini kösterdi, amma sıñır sıñırlardan o yağına da geçmegen kibi kendisini alıp bara. Men böyle tartışmalar içinde biraz başqa söylemeye isteyim. Başqa degil, men ana bu birinci fikirniñ tarafdarım. Çünki kerçekten de 2 sene evelsi Tokayev aslı başqa türlü qonuşır edi ve hepimiz hatırlaysıñız, bu Janna Nemtsova onnen intervyü alğanında Qırımnı soradığı vaqıt Tokayev dedi ki, biz Qırımnı qonuştığımız vaqıt anneksiya sözüni qullanmayıq, çünki burada başqa bir olaylar oldı. Qırım başqa sebepten Rusiyege geçti. İşte böyle bir Rusiyeniñ anneksiya ya da Rusiye Rusiyeni Rusiyeniñ kendisine Qırımnı haqsız bağladığına qol tutmadı, amma dersiñ ki, böyle yaqınlaştı bu fikirge. O vaqıt bizler de biraz açıqladıq, açıqlamalar yapmıştıq ve kendimizden böyle razı olmadığımızı bildirdik edik. Şimdi ise Tokayev Rusiye tarafından bütün bu diger devletlerge yapqan ucumlarını doğru olmadığını açıqtan bildirdi. Çünki bu Abhaziyayı qonuştı, Osetiyayı qonuştı. Dedi ki, biz DNR, LNRni konuştu. Dedi ki, tanımayıq, dedi, bu haqsız, dedi. Başqa şeyleri. Maña köre, siz söylediñiz işte, burada Çin, Türkiye artlarında çeşit türlü faktorlar ve burada köz ögüne almaya kerek. Amma birinciden şimdi Rusiye o qadar çoq kendisini 24 fevralden soñ o qadar sert ve cinayetçi cinayetçi böyle bir devlet şeklinde alıp bara da, maña köre, şimdi Qazahstandaki bütün siyasetçileriniñ ve Qazahstan devletini idare etken insanlarında çoq büyük qorqular bar. Şimdi olar ne olsa da çoq terenden sezdiler, ne qadar Rusiye taraftan Qazahstanğa qarşı böyle riskler olduğını da ve kendi milletini yavaş-yavaş buña azırlamağa, maña köre, tırışalar. Yahşı bile yapqanları. Men qol tutam, amma men o künleri bir yerde yazmıştım kendimin fikirimi. Dedim ki, inşallah Allah o qadar yardımcı olur da ve bir künü Tokayev Qırımda Rusiye tarafından haqsız böyle kendisine ekledildiğini sesle açıqtan bildirir deyip, böyle bir kendiminin işte ümütümü bildirdim, inşallah öyle de olur. Ve bu Kazahstannıñ artıq aqiqaten de Rusiyeden bağımsızlığını kösterecek böyle bir fırsat, böyle bir faktor olacaqtır. Çünki asıl da Qırım meselesi bu bir de bir ülkeniñ Rusiyeden bağımsızlığını köstergen veya bağımlığını köstergen faktorlardan biri. Ve biz bunı bilemiz. Ümüt etemiz ki, Kazahstan Rusiyeden aqiqaten de qurtulır. Aynı zamanda Avropa Birligine Ukrainanı namzet olaraq qabul ettiler ve tünevin böyle bir qarar alındı. Biz bunıñ üzerinde siznen çoq laf ettik, garantiya bere, bermeymi dep. Amma men mında qırımtatarlar meselesi etrafında laf etmege istedim. Zira bundan önce Avropa Birligine üyelik namzet rezolütsiyalarından birinde, ğaliba, bir şey adlandırıla edi bu, assotsiatsiya dep adlandırıla edi bu vesiqa, anda, demek, qırımtatarlarnıñ aqlarınıñ yerine ketirilmesi zarur olğanına dair böyle bir madde, 60-ıncı, ğaliba, maddede yazılğan. Şimdi Ukrainağa böyle bir status berilgeninden soñra bu bizim aqlarımıznıñ tiklenilmesi yöñelişinde pozisyonlarımıznı quvetlendiremi? Biraz ağır oldı, ğaliba. Yoq, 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 doğru. Söylediğiniz hepsi yerinde. Çünki hem böyle şimdi hem buña baqış böyle kerek, hem bunıñ etrafında çalışması kerek. Çünki şimdi Ukraina Avropa Konseyiniñ azası olması içün namzet olaraq qabul etildi. Kandidat çlen. Şimdi bazıları deyler ki, bu namzetlik 10 yıllarnen devam ete bilir ve şu aman hemen Türkiyeni hatırlaylar, başqa ülkelerni hatırlaylar. Olabilir. Amma buradaki toplumunıñ ve devleti idare etken yolbaşçılarınıñ rolüne köre. Çünki kerçekten de bu namzetlik zamanında Avropa Konseyiniñ standartlarına yaqınlaşmaq içün Ukrainanıñ kendi iç siyasetinde, huquqlarda, iç işlerinde çoq deñişmeler da ketirmege kerek ve bularnıñ içinde qırımtatar milletiniñ haqları da tiklenmesi soñunacek. Men şimdi, bilesiñiz, bunı siz soradığıñız vaqıt, tam bilmeyim, belki de bir 20 sene evelsi Ukraina Yuqarı Şurasınıñ bu salonında benim yahşı bir dostum İvan Zayets yanıma keldi de, böyle dersin ki, şaqa şekilinde böyle o vaqıtta Qurultayımız toplantısı ötkerildi de ve gazetli, o vaqıt interneti insanlar çoq qullanmaz ediler, qolunda gazetesi ve dey, baq, dey, burada, dey, yazılmış, dey, sizler Qurultay toplantısında işte Rus Ukraina. Em NATO, em Avropa Konseyi azası olmasına Qırımtatar Milliy Qurultayı işte buña areketler alıp baracaq dey, böyle kendiñizin qararıñızda yazdıñız dey. 2000, belki de dörtünci sene edi, men şimdi o qadar çoq hatırlamayım, daa biraz erte olmasa. Soñ dedi, men dedi, sizleri böyle bir ayneci bir millet kibi körem, dedi İvan Zayets. Siz dedi, şimdi Ukrainlerden daa çoq ziyade Avropa Konseyiniñ azası olmaya isteysiñiz, amma ne manadan añlamayım men, dedi. Men dedim, İvan, dedim, baq, dedim, dostum, şimdi Avropa Konseydeki olğan devletlerin iç politikasında o qadar çoq büyük standart insan haqları içün, milliy azınlıqlar, tamırlı milletler içün o qadar çoq büyük standartlar ki, ve ne qadar biz tez Avropa Konseyiniñ azası olsaq, o qadar seniñ kibi böyle añlamağan kişileri mecbur etmege qolumızda yeni-yeni fırsatlar olacaq, deye böyle gülüştim edim de, o da küldi, amma bu gerçekten de şimdi neticesinde Avropa Konseyiniñ azası olması içün Ukraina devleti içün tek şeref degil, Ukraina devleti demokrasi bu inkişafında daa çoq ziyade bütün bu insan haqlarına, tamırlı milletleriniñ haqlarına davranışı kerek ve inşallah işte biz de bularnı qullana bilirik deyim men ve inşallah qullanırıq ve bu tek böyle düşüncemiz degil, siz söylediğiniz kibi soñki seneleri 2014 seneden başlayıp em Avropa Konseyiniñ toplantısı toplantısında qabul etilgen qararlarda, em Avropa Birliginiñ, Sovet Evropı qurulışın qararlarında, bu Birleşmiş Milletler Genel Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ Genel Assambleya Assambleyanıñ qararlarında qırımtatar milletiniñ haqları tiklenmesine diqqat etile ve inşallah biz bu bütün uluslararası, halqara teşkilâtların ve oların içinde Avropa Konseyiniñ qararlarını ketirmesine Ukraina devletinen beraberlik yollarını bulunırız. Yani, demek, Ukrainanıñ artıq Avropa Birligine kiriş müddetinde ülkede bulunğan tamır halqlarnıñ aqlarınıñ tiklenilmesi şart kibi körüne, doğrumı añlayım? Şart kibi, biraz da çoq qolay olmaz, amma bu Avropa Konseyiniñ azası Ukraina endi bu aza olmağa devam etecegine burada hepimiz eminimiz. Böyle aza olmağa davranğan devlet, elbette, kendi huquqlarını işte bu meseleleri çezmek içün uydurılmasını daa çoq uydurılmasına daa çoq diqqat etişi kerek. Ve inşallah bu biz başladıq bunı, baqıñız, bu Ukraina Yuqarı Şurasınıñ 2014 sene 20 marttan başlanıp, o vaqıt parlamentosunıñ qararı alınmıştı, garanti, qırımtatar milletiniñ kelecegine garanti içün. Ondan soñra başqa qararlar, soñ bu tamırlı milletler içün qanun. İnşallah, Ukrainanıñ Anayasasına da kidirilecek deñişmelere de zaman kelir. Çünki başqa yolu yoqtır. Endi bu demokrasi yolunıñ böyle bir körümli bir yoluna çıqqan soñ, Ukrainadaki yeni, eski, yeniden kelecek siyasetçiler böyle burunmazlar başqa yollarğa ve çekinmezler. Çünki mecburiy bu açıq yoldan gitmesi. Ve soñ olaraq mına üç-dört daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine, bu 26 iyün, artıq menim añlağanıma köre, bütün tedbirler azırlanğan vaziyette, doğrumıdır? Daa bazılarını da qonuşuyıq ve bugün gecesine köre bazı ilânları da yapacaq, amma kerçekten de azır. Saat 9-da Kiyev şeeriniñ bu administratsiya binasınıñ yanında qırımtatar milliy bayraq tiklenecek. Saat 10-da Kiyev milliy universitetiniñ binasınıñ yanındaki. binasınıñ yanında qırımtatar milliy bayrağı böyle tantanalı şekilde tiklenecek ve saat on birde Ukraina Dış iş bakanlığınıñ binasınıñ yanında beraberlikte orada Dış iş bakanlığınıñ rehberlerinen Qırımtatar Milliy Meclis azaları, diger arqadaşlarımız, cemaat cemiyetleriniñ temsilcileri böyle tedbir ötkerecek. Şimdi bütün dünyada fleşmob kete, siz de oları köresiñiz. Şeerlerde Kiyev, Lutsk, Lvov şeerlerde bigboardlar, sitilaytlar, sağ olsunlar, yardım etken iş adamlar da bar, siyasetçiler de bar, belediyelerin başqanları da bar. Çoq körümli cebede askerlerimiznen bağlantıya bağlantılarımızı daa bir kere baqtıq bugünleri ve sorağanlarına, istediklerine qırımtatar milliy bayraqlarını yolladıq ve olar da böyle bir çeşit türlü tedbirlerde iştirak etecekler. Televizion, ATR televizion kanalımızda programmalar. Amma bizim içün çoq önemli Qırımdaki olacağı. Qırımda çoq basqın yapalar. 50-den ziyade semetdeşlerimizge böyle yazılı olaraq qorqutmaq içün prokuratura tarafından yasaq mektüpleri ketirdiler. Amma eminimiz, insanlarımız kendileriniñ sayısını, sayını, ürmetini qırımtatar milliy bayrağına böyle köstermek içün ve orada milletimiz birlikte olğanını hepisine añlatmaq içün, köstermek içün 26 iyün künü yaşağan yerlerinde, evleriniñ yanında, bu balkonlarında qırımtatar milliy bayraqlarını böyle her bir yerde köterirler, asarlar ve insanlar hepsi bunı körür. Biz de bularnı taqip etecekmiz muaqqaq. Büyükten büyük teşekkürler, Refat ağa. Nevbetteki afta körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ yayınını şimdi Zaman informatsion programması devam ete. Bizim muarrirlerimiz sizlerge soñki aktual haberlerni tarif etecekler. Soñra bu studiyada meslekdeşim Ayder Mujdabayev Prime Mujdabayev programmasında sizlerni selâmlaycaq. ATRli oluñız. Körüşkence.